Kubhizi kumabona kude ibuyile neshow ebizwa ngoba Isencane Lengane for iseason entsha useason 6. Molweni ndingamkela kuMamgobhozi TV. Namhlanje sizothetha ngoSiyacela kunye noThando abakwi-reality TV show ebizwa ngoba Isencane Lengane. Aba babini ke batshata basebancinci kakhulu besese high school. Utata uDlamuka ongutata kaSiyacela sewasweleka ngoku umuntu owayephambili kwinto yotshata kwabo nale reality TV show yabo. So ngoku bayaqhubekeka bayabuya for useason 6. Utata kaSiyacela ke wayenes'thembu, umama kaSiyacela yena wasweleka. Uyavakala ke umamkhulu esithi uSiyacela akakontroleki. Lonto ke isichazela uba usaqhubekeka ngolahlobo wayengalo kwezi season simazi kuzo zigqithileyo. Uthando ke watshona nematric yakhe, then abantu abaninzi befuna uba aqhubekeke nesikolo. Ngoku siyamva utata kaThando ekunye noSiyacela eveza uba uSiyacela akafuni uhlukana noThando, inoba unoloyiko loba uThando xa nosuka phambi kwamehlo akhe angabona abanye abantu. Utata kaThando ke phofu ungomnye ovela bumini ngoba zange wamkhulisa uThando. Simazi ngokuba kukho i-reality TV show noThando ezawutshata, otherwise kuthiwa isisu sasiwa kwabo wasiphika. Uthando ke uvezile uba uyazisola ngokuthi atshate uSiyacela, and then ke kunezirumors zoba bayadivorsa. Kungenzeka uba ziyinyani ngoba uThando sesambona ethetha noSiyacela esithi yena ngoku akasafuni utshata in community of property, ufuna into yakhe ibe yakhe, ekasacela into ibe ngekasacela. Ubana ukhumbula ke kwezi seasons zigqithileyo uSiyacela ngulowo ekwazi uhamba nekhadi likaThando. uThando athi uSiyacela uhambe nekhadi akamazi noba uphi and aspende ke ngoku nemali yabo. Ababini ke banaye nomntana. uSiyacela ke bekade bonakala eshowini engumntana ongamameliyo noxetyiswa ongenambeko, singayazi into ebangela uba uThando abekunye naye. uSiyacela ke wayeka nesikolo kuse-early gqitha nanoba waphela kuba nesikolweni. Ishow ke lena izodlala ku-DStv channel 157 uMoja Love ngecawa ngo-9 o'clock umhla we-13 ka-April. Zawukhe ndizame ke urecapha uba bekusenzeke ntoni kanene ku-season 5 ngoku besihlukana nabo. uMamgobhozi uyandibona kwividiyo elandelayo. Bye.